Muaro Cinto di Pantai Padang. Uda yang jo Honda di Facebook, Da? Iyo, Diak. Ko bara mati ko, Da? Mati alah kah? Honda iduik nan ambo jua mah, Diak. Ndak itu mukasuik wak, Da. Harago pas itu bara ka Uda jua? Oh, aneh tu lo, Diak. Rancak Adiak cek bana kondisi Honda lo. Bia lamak samo lamak wak ah. Iri, Da. Jok lakang e babu. Lamo nak manaikan di urang mano, Da. Anu, Da. Pajak e lah bara tahun mati, Da? Pajak? 8 tahun mati ni, Diak. Ih, 8 tahun banyak biaya tu, Da. Tanang sajolah, Diak. Kini kan masih ado program pemutihan pajak mah dari Bapak Gubernur dan Wakil Gubernur Sumatera Barat mah. Jadi tujuan program ko, Diak, meringankan pemilik kendaraan dalam mambayia pajak. Jadi yang talambek bayia pajak maupun yang alah lamo indak bayia pajak. Ha, mudah dek kini deh. Oh. Selain itu mah, Diak, ado beberapa manfaatnyo. Yang partamo, bebas tunggakan pokok pajak tahun sabalunnyo. Yang kaduo, bebas pajak kendaraan bermotor. Yang katigo, bebas denda SWDKLLJ tahun-tahun sabalunnyo. Tapi Honda Da ko plat lua lo, Da. Lai nak gadang biaya maurus mutasi tu, Da? Ah, tanang, Diak. Di program ko ado diskon, Diak. Yang partamo tu, diskon 50% PKB mutasi masuak ka Sumbar. Yang kaduo, diskon 50% PKB kendaraan umum angkutan barang. Yang katigo, diskon 70% PKB kendaraan umum angkutan penumpang. Oh, wak sangko lai gratis ado lahnyo, Da. Indak lo ado lah gratis, Diak. Di Samsat tu ado tigo instansi, ado Pemprov Sumbar, ado Jasa Raharja, ado Polri. Nah, kebetulan program pemutihan pajak ko diperpanjang sampai tanggal 30 Desember 2025 ko, Diak. Ah, tunggu lai, gasak ka situ lai. Nah, itu doh, Da. Kan Da bukak 50 juta, nak. Yo. Ah, ko ado 50 ribu, ah. Da pacik ko lu. Beko cari yang kurang yo, ko. Wak baok Honda Da ko lu. Ah, magarah kini ko. 50 ribu ndak, 50 ribu ndak mah gago yo. Yo. Anak, pai, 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 capek, pai, capek. Kan 50. Ndak, pai, pailah, pailah, pailah. Pailah, capek. Iyolah. Mau bukak 50 juta atau 50 ribu agak gago. Yo, ndak, pai, pai, capek, ko magayuang, iyo, lemang, iyo, iyo, iyo. Eh, gaek pambirang. Pitih nak doh sosok-sosok malek Honda urang lah, gai.